Gebek. Halo. Ntar sekalian nanti kita beliin. Ya. Kalau nggak ada totok tokol nggak apa-apa. Hah? Totok tokol. Oh, oh, oh. Oh, oh, mana? Totok Oh, tokol. oh, oh, oh. Ya ngomong RT kita kemana ya? Waduh. Ya. Terima kasih Bang Salim. Ya. Oh Nun, ntar bagi dua. RT, Ah, ah, ah. Eh, eh. Assalamualaikum. Ini.